Mejuah-juah man bandu kam kerina kekelengen kami, i bas wari enda lako banci kita ipersingeti erpalasken Kata Dibata sebagai renungen kari ipeseh kami i bas wari enda. Mari sipindo gegeh lebe man Tuhan, ertoto kita. Bujur ikataken kami, Tuhan, penemanindu kegeluhen kami, malem ate kami, Bapa. Seh paksana kami enda ngerenungken KataNdu. Bereken KesahNdu si Badia si ndemi kami, gelah i bas kami nuriken ras pe ngangkai ras ndalanken KataNdu e, lit gegeh kami. Sampati kami, Tuhan, nuriken kebenaren KataNdu, i bas Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Kata Dibata sebagai palas renungen i bas kita ngerenungken Kata Dibata i bas wari enda, Masmur 65 ibenaken ayat 10 seh ku bas ayat 14, iogeken kami kata enda. Iberekenndu udan dingen ipekena-kenandu taneh enda. Ibahanndu maka mehumur ia, gelah mbue hasilna. Baluren lau idemindu alu lau, maka mbuah ulih juma kerina. Taneh si enggo itenggalai inengnengindu alu lau, dingen gulubakna litap ibahanndu. Alu udan megabur ibahanndu taneh e, janah si nuan si mbaru ertunas ipebelin-belinndu. Perbahan liasndu ipasu-pasundu si nuan-sinuan. Ku ja pe kam lawes, i je pangan riba-iba. Mbal-mbal dem alu asuh-asuhen, uruk-uruk ermetikken keriahen. Rebe-reben iuisi alu biri-biri, berneh-berneh tempa-tempa icabini salu page si megersing. Kerina ersurak dingen rende perban riahna. Endam Kata Dibata sebagai palas renungenta i bas wari si sendah enda. Salam sehat ras mejuah-juah man bandu kam kerina kekelengen kami, si tetap banci kita bergabung i bas channel YouTube kami enda. Segelah radu ras kita merenungken kata enda, mpersingeti kegeluhenta, mbabai kita gelah banci sicidahken sikap reh payona i adep-adepen Tuhan. Tema si ipeseh man banta i bas wari enda emkapen, ipasu-pasu Tuhan si nuan-sinuan. I bas minggu enda kita bengket ku bas Minggu Merdang. Tentuna, arah kai si jadi renungen enda mengingatkan kita cara Tuhan peduli kepada kita, cara Tuhan mengasihi kita, dan bagaimana cara kita untuk mensyukuri apa yang sudah Tuhan berikan atas kehidupan kita. Enda menjadi sada pokok renungen si harus enda si gelem ras banci sicidahken i bas kegeluhenta. Sada hal lebe kekelengen i Tuhan, adi sioge i bas Masmur 65 enda, enda banci sibagi jadi telu bagin. E mekap mulai ayat 1 seh ku bas ayat 5, ngerana kerna siapakah Allah menurut pemasmur si ituriken i bas ayat 1 seh ku bas ayat 5. Pengakun pemasmur kerna Dibata e jelas kal je ituriken. E me bagin si peduaken, ayat 6 seh ku bas ayat 9, i jenda nuriken kerna Allah yang berkarya dan bertindak bagi dunia. Jadi teridah i je iungkapken uga cara Tuhan berkarya ras pe kai si ilakokenNa nandangi doni tinepaNa enda. E maka si jadi bahan renungenta i bas minggu enda, mulai dari ayat 10 sampai dengan ayat 14, berbicara kerna tindakan Tuhan bagi kebutuhan pribadi pemasmur si iturikenna man banta arah perikopta enda. Kekelengen i Tuhan, sada hal si ituriken pemasmur i jenda, emkapen bahwa Allah itu sangat peduli terhadap segala kebutuhan kegeluhen pemasmur si iungkapkenna erpalasken renungenta enda. Uga ia bersaksi man banta, uga iturikenna ras penandaina kerna Dibata si njadiken langit ras doni enda, dan juga sangat peduli terhadap perawatan perbuatan Tuhan atas kehidupan pemasmur. Jadi sada hal si ituriken pemasmur i jenda emkapen, uga si ikataken i bas ayat 10, "Iberekenndu udan dingen ipekena-kenandu taneh enda." Ini adalah ungkapan dari pemazmur erkite-kiteken wilayah Israel dan sekitarnya. enda terkenal kerna tanah tandus ras mesera kal njumpai ulu lau. Jadi i bas tandusna taneh e lau pe bagi si mesera. Tentuna tanda-tanda kehidupan di situ pasti akan sulit sekali. Makhluk hidup bertahan i je, e butuh perjuangen kal nge maka banci ndalani kegeluhen i bas taneh tandus ras lau pe mesera. Sebab lau e merupaken kebutuhen pokok manusia. Endam ikataken pemasmur i bas tandusna taneh e, teridah ibahan Tuhan i jenda udan. Artinya cara Tuhan bekerja untuk menumbuhkan tanaman-tanaman tersebut, la banci lang enda teridah i bas proses alami, emkapen rehna udan. Ngelitapi taneh, janah taneh enda mehumur, subur. Tanah yang subur akan menghasilkan tanaman yang baik. Janah la terjeng udan ras taneh si mehumur ibereken Tuhan. Tapi ketika tumbuh-tumbuhan sudah tumbuh di dalam tanah yang subur tersebut, Tuhan memberkatinya. Pasu-pasu Tuhan kerina sinuan-sinuan e. Seh maka i jenda ituriken pemasmur, kerina enda bekas tandu erdahin. Kerina enda tindaken Dibata nandangi kerina jelma, kerina bangsa, termasuk diri pemasmur. Ungkapan pengakuan si ituriken pemasmur i jenda. Dia melihat apa realita yang dia alami dan dia rasakan, termasuk i bas encukupken kerina keperlun kegeluhenna. Amin pe la idah pemasmur cara Tuhan erdahin dengan tangannya itu, tapi imannya mengakui kehadiran Tuhan dari segala situasi alam, taneh, udan, sinuan-sinuan, mbereken kecukupen i bas kegeluhenna. Ras selanjutna pe tole si idah jenda si iungkapken pemasmur e mekapen, "Ku ja pe kam lawes, pasti terjadi di situ kecukupan makanan." Pangan riba-iba, artina i jenda, ketika Tuhan bertindak dan berkenan menunjukkan kuasa-Nya, tidak ada orang yang kekurangan, tapi selalu dicukupkan oleh perbuatan Tuhan. Jadi kai si ituriken pemasmur erpalasken bahanta enda? Minggu Merdang, teridah kal kai si ituriken pemasmur e. Dia beroleh kecukupan dari proses demi proses si icidahken Dibata perbahanenna, tindakenna, guna banci mbereken kebutuhen kegeluhenna. Kita pe i bas merenungken kata enda i bas Minggu Merdang wari enda. Uga akapndu adi sinen genduari realita kehidupan kita? Kai kin akapndu genduari la berdampak akibat pandemi enda? Kerina berdampak. Adi sinen uga dampak daripada pandemi enda, seh i bas paksa enda, masa-masa pandemi e langa terjawab kita selesai dan sudah berakhir. Tapi banci siidah realitana genduari. Kai si terjadi, la pe ibelasken kami, banci sijawab kai si nanami kita genduari. Rikutken realita si bagenda rupana me. Mungkin setiap pribadi lit nge i bas ukurna uga nge nda kami kari. Adi bagenda kal situasi e. Adi bagenda kal situasi pandemi enda, langa kai pe enda terlakoken. Uga nge nda kami, ateta banci. Tapi bagaimana cara pemasmur melihat tanah tandus banci mereken asil? Kai penyebabnya? Bukan kehebatan manusia mengolah tanah tandus itu. Bukan kemajuan teknologi erbanca udan reh, seh maka sinuan-sinuan banci turah, banci kerina balur-baluren e mereken keriahen man asuh-asuhen si tading i je, seh maka kerina si lit bas doni enda muji gelar Dibata. Manusia memuji Tuhan bukan karena karya tangan manusia, tapi karya tangan Allah. Jadi i bas minggu enda, marilah kita kerina perpulungen. Iajuk kita lako banci nandai Dibata e alu payo. Mengenal Tuhan lebih baik lagi di dalam kehidupan kita. Bagaimana ketika kita mengenal Tuhan dengan baik, Di dalam Tuhan ada pengampunan, di dalam Tuhan ada kuasa, di dalam Tuhan ada jalan keluar ras si debanna. Melala kal enda, lit i bas Dibata kerina kai si iperluken kita. E maka cara pemasmur enda nuriken pengalaman kehidupannya, mengajak kita semua jemaat Tuhan mengenal Tuhan dan hidup di dalam Tuhan itu lebih baik lagi yang harus kita lakukan. Uga pemasmur ngasup nuriken ise Dibata e i bas kegeluhenna. Kita pe i bas paksa enda, enda me saatna tole kita menunjukkan siapa Allah itu bagi kehidupan kita. Apakah Allah itu berkuasa dalam masa-masa kehidupan yang kita rasakan ini? Pemasmur ngajuk kita ras pengalaman si enggo nanamina, tentuna saat ini bagaimana kita merasakan dalam pengalaman kehidupan kita, uga Dibata e si tandai alu payo. Uga kita nuriken kehebaten kuasa Dibata i bas kegeluhenta. Janah ketika kita mampu nuriken Dibata si luar biasa e, bagaimana kita mensyukuri dan merespon perbuatannya yang baik bagi kita atas kehidupan kita. Pemasmur nuriken si la mungkin jadi mungkin, si la terolah manusia jadi terolah ibahan Dibata, si la banci enda ilakoken manusia jadi ibahan Tuhan. Berarti kesaksian pemasmur enda erbahanca kita kerina, kai pe usahanta i bas kegeluhenta i bas paksa enda. Jangan pernah ragukan berkat Tuhan. Ula ragukenndu pasu-pasu Tuhan nandangi sinuan-sinuan bage pe usaha-usaha si ilakoken kita. E maka pebelin pengarapen ras pengenalan Tuhan lebih baik lagi. Ula usuren jungut-jungut asangken bersyukur. Ula nen keluh kesah si erbahanca lanai lit sura-surandu erpengendes man Tuhan. Tapi lihat bagaimana cara Tuhan bekerja menolong kita, si erbahanca la pernah kita kekurangen, tapi selalu dicukupkan kehidupan kita. E maka i bas minggu enda, tetap semangat kita, aloken pasu-pasu Tuhan, dalanken sura-sura Tuhan i bas kegeluhenta. Ula hanya meminta kepada Tuhan, tapi memberi dan menjalankan kehendak Tuhan juga perlu kita perbaiki di dalam kehidupan kita. Selamat mengikuti ibadah Minggu i bas wari si sendah. Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas minggu merdang enda, iajarindu kami kerina anak-anakndu lako ngenen cara Kam erdahin, ncukupken masu-masu pendahin kami kerina anak-anakndu. E maka bujur Bapa i bas lias ras kekelengenndu si aloken kami, gelah kami tetap ngasup nggeluh i bas kuasa ras kekelengenndu si nemani kami gedang-gedang wari. Enda me pertoton dingen pengarapen kami i bas Kristus, kami reh ku lebe-lebendu. Amin.